Ырӑ кун пултӑр сире пурне Ку тема ӗнтӗ вӑл ҫак Иван Андреевич пуҫланӑ кала ҫав юхӑмрах теме пулать, ҫав ыйтупа килӗшӳллӗ тесе калама пулать. Эп питӗ нумай каламастӑп кунта, мӗншӗн тесессӗн статйине Юрий Михайлович журналта пичетлетпӗр терӗ. Эпӗ хӑш-пӗр шухӑшсем ҫинче кӑна чарӑнса тӑрасшӑн. Чӑнах та ӗнтӗ халӗ Иван Андреевич вӑл пӗтӗмӗшле каларӗ. Виталий Иванович вӑл ӗнтӗ морфологи категорийӗсем пирки. Кунта вӑл глаголтан глагол пулни. Паллах, пирӗн чӑваш чӗлхинче Машпа вӑл юлашки вӑхӑтра ыйту татӑлчӗ темелле. Мӗншӗн тесессӗн шкул учебникӗсенче те аслӑ шкул учебникӗсенче те юлашки вӑхӑтра глаголтан глагол пулни тесе ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ. А унччен малтан эсир ӗнтӗ кам маларах вӗреннӗ, урӑх учебниксемпе вӗреннӗ, эсир астӑватӑр пуль, учительсене калап-ха ӗнтӗ, малтан глагол зоологисем ҫинчен калаҫатчӗҫ. Вӑл ыйту чӑваш чӗлхинче те, ытти тӗрӗк чӗлхисенче те вӑл ыйтупа тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ тесе калама пулать. Анчах та пӑхса тухсан ҫав ӗҫсене ку таранччен те ку ыйтупала пӗр шухӑшлӑ пулса точка лартнӑ тесе калама ҫук. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Мӗншӗн тесессӗн пӗрисем каланӑ тӑрӑх ҫав аффикссем унта мӗнле аффикссем те вӗсем он, ӗн, ӑш, ӗш, ӑҫ, ӗҫ, глагол ҫумне хушӑнакан аффикссем т, тар, тер тата ытти те хӑш-пӗрисем каланӑ тӑрӑх вӗсем залог формине тӑваҫҫӗ тесе калаҫ хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем. Тепӗр тӗпчевҫӗсен шухӑшӗ тӑрӑх вӗсем ҫӗнӗ сӑмах та тума пултараҫҫӗ ҫав аффикссем. Енчен те пирӗн словарьсене пӑхас пулсассӑн, акӑ Михаил Иванович Скворцов редакциленӗ чӑвашла-вырӑсла словаре илес пулсассӑн, глаголтан вот ҫак йышши тӗслӗхсене илес пулсассӑн вӗсене тӗрлӗ ӑнлантарни тӗл пулать. Тӗслӗхрен, сӑмахран, авдар, мӗншӗн вӑл авдар? Ав сӑмах ҫумне тар аффикс хушӑннӑ. Вӑл сӑмах ҫумне словарьте ҫырнӑ понудительное от ав. Вырӑсла мӗнле ӗнтӗ куҫарнӑ? Вырӑсла куҫарнӑ чухне понудительное от ав тенӗ. А тепӗр сӑмах, тепӗр глагол патӗнче ондар глагол. Каллех он ҫумне ӗнтӗ он вӑл ӗҫ ӑнать тетпӗр ҫапла вӗт-ха. Ӗҫ ӑнать. Он вӑл япала ячӗ те пур-ха ӗнтӗ. Кунта япала ячӗнчен пулнине глаголтан пулнӑ тесе пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ понудительный ҫырман вырӑсла ӑнлантарнӑ, налаживать, преуспевать тата ытти. Е тӗслӗхрен пӗркен тата чӗркен сӑмахсем пур чӑваш чӗлхинче. Вӗсем пӗлтерӗшӗпе ҫывӑх, синонимлӑ тесе те калама пулать. Пӗркен, чӗркен. Окутывать, окутывать себе Пӗринче словарьте ҫырнӑ таврӑну залогӗн форми пек, таврӑну эпир возвратный тесе калапӑр те таврӑну залог форми тесе тепринче вара черкен сӑмахне уйрӑм куҫарса ӑнлантарнӑ. Мӗн, мӗн пирки калать ӗнтӗ ҫакӑ словарьсенче пирӗн пӗр аффикс хушӑннӑ сӑмах формисенех, сӑмахсенех форма те, кунта халь ӗнтӗ форма тесе калама ҫук, ӗнтӗ сӑмахсенех тӗрлӗрен ӑнлантарни. Пӗр йӗрке, ҫирӗп йӗрке ҫукки курӑнать. Халь ҫак сӑмаха эп малтан каларӑм ӗнтӗ, Виталий Иванович та хӑйӗн морфологине вӑл залог формисем, залог категори пуррине кӗртмен вӑл, апла пулсассӑн вӑл ун пек категори чӑваш чӗлхишӗн характерлӑ мар. Ҫав залог ытти тӗрӗк чӗлхисенче калӑпӑр маларах пӑхнӑ аффикссене залог форми тӑваканни сем шутне кӗртмест, вӗсене пурне те Виталий Иванович вӑл ҫӗнӗ сӑмах пек пӑхать тесе эп ҫавӑн пек ӑнланатӑп. Ҫавӑнпа та ку ыйту халь мӗншӗн кирлӗ вӑл? Эпир хамӑр университетра та, сӑмахран, ӑна глаголтан глагол тӑвакан аффикссем пек пӑхатпӑр. Университетра морфологи е сӑмах пулӑвӗ шайӗнчех пӑхаҫҫӗ пулмалла. Сӑмах пулӑвӗн шайӗнчех пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыйтӑвӗ кунта ҫавӑн пек ҫивӗч тухса тӑмасть ман шутпа. Мӗншӗн кирлӗ ҫак ыйтӑва сӳтсе явни тата ҫак тӗслӗхсене ӑнлантарни ман шутпа кайран словарьсенче малашне те вӗренӳ кӗнекисенче те ҫак мӗн принципа тытса пырасси пулмалла тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вот. И эпӗ хамӑн статьяра ытти тӗрӗк чӗлхинчи тӗслӗхсемпе илсе танлаштарса тата чӑваш чӗлхи тӗслӗхӗсемпе. илсе мӗншӗн ҫак ыйтӑва сӑмах пулӑвӗ шайӗнче пӑхса тухмаллине ӗнентересшӗн ӗнтӗ. Ӗнентеретӗп. Хӑш темиҫе вот темиҫе тапхӑр, темиҫе саманта илсе. Унта калӑпӑр, пирӗн сӑмах пулӑвӗнче сӑмах пулу йӑви текен термин пур, ӑнлав пур. Вот пӗр сӑмахран пулнӑ иккӗмӗшле сӑмахсене пӗр йӑвана вырнаҫтарсан питӗ лайӑх курӑнса тӑрать. Унта глаголтан пулнӑ йӑвасенче сӑмахран ҫак залог малтанхи пек каласпа залог тӑвакан аффикссем те ҫӗнӗ сӑмах тӑвакан пӗрин хыҫҫӑн тепри хушӑнса пыраҫҫӗ. Ят сӑмахран пулакан йӑвасенче те ун пек тӗслӗхсем пур. Ҫавӑ питӗ лайӑх уҫҫӑн курӑнать. Вот. Эп статьяра ҫавсене тӗслӗхсемпе ӗнентерсе пама тӑрӑшрӑм. Ӗнтӗ кайран тухсассӑн конкретлӑ вуласа пӗлме пулать. Ну, тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ, чӑваш чӗлхинче юлашки вӑхӑтра ку ыйту татӑлнӑ тесе каламах пулать. Ытти тӗрӗк чӗлхисенче вӑл пур халӗ, залог категорийӗ пур. Пилӗк залог тесе калаҫҫӗ. Вот залогӗсем паллӑ. Тӗп залог, таврӑну залогӗ, хистев тата ытти залогсем. Вы ҫакӑн пек кӑна каласшӑн? Статьяра тӗплӗнрех вулама пулать. Мӗн, ыйтусем парӑр-ха. Чӑваш чӗлхи учебникӗсенче пиллӗкмӗшпе улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗш морфологисем. Халь у нас сӑмах пулӑвӗпе сӑмах формисем тата пӗрремӗшле, иккӗмӗшле сӑмахсем, темӑсем пӗрре те ҫук-ха. Иккӗмӗшле сӑмахсем ҫинчен калаҫмалла вӗт-ха халь кунта пирӗн. Иккӗмӗшле сӑмахсен пулӑвӗ текен темӑсем ҫукрах. Ҫукрах тесе каласшӑн. Глагол ҫинче пур. Япала ячӗ ҫинче ҫуккӑ, паллӑ ячӗ ҫинче ҫуккӑ. Тема ҫав пулмалла вӗт-ха. Пӗрремӗшле, иккӗмӗшле, япала ячӗсем. Эсир программӑна пӗлетӗр ӗнтӗ, лайӑхах пӗлетӗр. Унта программа тӑрӑх пирӗн чӑваш шкулӗсен программи тӑрӑх сӑмах пулӑвӗ, сӑмах тытӑмӗ ҫав тема пиллӗкмӗш класра пур та пӗрре уйрӑммӑн илни, тӗплӗн чанта вӗренмелле тесе кайран вара пуплев базине вӗреннӗ чухне унта пӗтӗмӗшле ятарлӑ вот унта пӗтӗмӗшле. А халь кунта кайран уйрӑммӑн-уйрӑммӑн унччен пурччӗ вӑл. Питӗ лайӑх вӗрентеттӗмӗрччӗ ӑна. О, ӑна ӗнтӗ вот халь программӑна пӑхӑнса тунӑ та-ха учебниксене. Ун пек улшӑну ӑна Да. Ӑна Пирӗн ҫинче ларма тухмасть. Пур пуплев пайӗн сӑмах Журналта тӗрӗслеҫҫӗ. Темине ҫырмалла мар та, тата мӗн вӗрентмелле кунта? Ун айӗнче ҫавна хӑнӑхтарусен шайӗнче пиллӗкмӗш поздравленине ҫирӗплетсе, аса илсе пынӑ пек кӑна туса пымалла. Ӗнехи программа тӑрӑх Теме ҫук Теме ҫук программӑра ҫав пек палӑртнӑ. Ҫавӑнпа вӑл малтан урӑхларах пулнӑ та. Халь ӗнтӗ сӑмах пулӑвӗ уйрӑм. Пайӗпе сӑмах пулӑвӗ пулнӑ унта. Чӗлхе наукин хӑй уйрӑм пайӗ пек аталаннӑ пирки, ну, палӑртса ҫирӗпленнӗ пирки ӗнтӗ, уйрӑм пай пирки те ыттинче вара морфологи пек каять. Хӑнӑхтарусем шайӗнче кӑна ҫирӗплетсе пымалла. Хӑнӑхтарусем шайӗнче те хӑнӑхтарӑвӗсем унта сехетне сахал парсан вӗренсе Виталий Иванович ҫын каласшӑнччӗ. Ыйтасшӑнччӗ. Мӗне паян иртенпех мана пӗр сӑмах пуҫа Вӑл пуслӑх сӑмах. Пуслӑх? А, я знаю. Вышла уже гнет, притужена, ҫапла Пуслӑх. Кӗле, улӑм, утӑ тултан чухне пыраҫҫӗ. Пуслӑх. Пуслӑх. Мӗншӗн интереслӗ? Пус сӑмахӗ глагол, лӑх мӗнле япала ҫапла аффикс. Ун пеккисем питӗ сахал пулчӗ. Унтан тепӗр ыйтӑвӗ ӗнтӗ пӗр пуслӑх укҫа. Мӗн тумалла ку аффикссене? Алена Михайловна. Алена Николаевна. Вӑл хуравларӗ. Паллах, кунта Виталий Иванович сирӗн ыйту мӗнле? Пирӗн хӑш-пӗр аффикссем тӗрлӗ пуплев пайӗсем ҫумне хушӑнма пултараҫҫӗ. Валентность текен терминпа усӑ курса ҫавна эпир ӑнлантарнӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Валентность хӑш-пӗр аффикссем темиҫе пуплев физикӑран илнӗ терминпала ӗнтӗ. Вот пӗр, пӗр аффиксах тӗрлӗ пуплев пай ҫумне хушӑнма пултарать. Лӑхлех аффикс шӑп ҫавсен шутне кӗрет вӑл. Унта япала ят ҫумне те, глагол ҫумне те, хисеп ячӗ ҫумне те тата ытти пал ят ҫумне те ҫавӑн пек ӑнлантарнӑччӗ. Вӗсем Пуслӑх. омоним аффикссем пулмаҫҫӗ. А? Омоним аффикссем пулмаҫҫӗ вӗсем. Вот омоним аффикс пек пӑхман ҫав эпир ӑна. Эпир ӑна ҫав пӗр аффикс тӗрлӗ тӗрлӗ пуплев пайӗ ҫумне многозначность нумай пӗлтерӗшлӗ те пӗр эпир ӑна пек калама пулать пуль. Омоним мар, нумай пӗр аффикс нумай пӗлтерӗшлӗ теме пулать пуль. Ну, мӗншӗн тесессӗн ун пек омоним Полевой. Нумай. Ку таранччен эпир ҫана аффикссен нумай пӗлтерӗшлӗхӗ тесе ӑнлантарма ӑнлантарма ҫав Пысӑк тав. Терминсен хуравӗсене тивӗҫ.